Kāore e kore, ko tētahi o nā kaupapa nui e whakaarohia ana e nā whānau, ko nā whakataetae kapa haka ā-rohe, me te whai tūranga ki nā whakataetae o Te Matatini. I tōku taha a Kahurangi Maxwell ina noa nei, he kaihaka mō nā uri o Te Whanoa, tētahi rōpū e kaingākau nui ana ki te titiro whakamuri ki nā aromatawai me nā tūmanako a nā kaiwhakawā, Kia eke ai rātou ki ngā taumata teitei. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, i pēhea nei ki tōna whakaaro, te tū a Te Arawa ki ngā whakataetae matatini i tū ki Rotorua i tēnei tau. Mehemea ka titiro ki ngā, ki ngā tatauranga whakamutunga, ehara i te mea i tino eke a Te Arawa i roto i ngā whiringa motuhake, engari Ko te mea nui i tū pakari, i tū māia, ko Matarae anake te, te kapa i whai wāhi ki roto i ngā whiringa matua. Ā, mihi ana ki a rātou, i, i kawe i te haki o Te Arawa ki roto i tērā kaupapa. Engari, ā, ko te, ko te mea matua o tēnā kaupapa, i, i manaaki i te kaupapa. Āe. Ki tō whakaaro, he aha te take kāri eke panuku a Te Arawa i tēnei tau? Ā, Kāre i eke, ki tā ngā kaiwhakawā titiro, kāre i eke. Ā, koirā te āhuatanga o te whakataetae. Ā, mōhio pū mātou mehemea kei te, you know, kei te whakangungu mō, mō Te Matatini me, me tika te tū ki tā ngā kaiwhakawā titiro, kāre mātou i eke. Nō reira, ka pēhea, ka whakarerekē ētahi wāhanga o tō koutou tū, ā, ā, ngā Matatini ka tū ki Ōtautahi? Āe, kore taea au te kōrero mō ētahi atu kapa, engari mō mātou o, o Ngā Uri o Te Whanoa ka āta, ka hoko mātou i ētahi wāti i te mea kotahi hekona ki a mātou, ā, kāre i whai wāhi ki roto i ngā whiringa matua, ka, ka āta pēnei mātou, he aha te taki pērā ai, kotahi hekona anake. Ā, i hipa mātou i te, i te wā e tika ana kia oti ngā mahi runga i te atamira, kāre i, ā, kāre i ū ki roto i tērā wā tika, nā reira, ā, i panaia mātou i te whiringa matua, nā reira, ā, ko tā mātou i te tuatahi, ko te hoko i tētahi wāti. Tētahi wāti, ka pai tēnā. He Rolex pea. Āe, āe, āe. Um, he aha nei ō whakaaro mō te taha ki te, ā, whakamotuhake i te taha mō te reo, te kouna o te reo? Āe, um, Koinei noa iho ōku whakaaro. I ngā marama kua hipa nei, kua mana te reo Māori i roto i ngā whiringa, i te rārangi matua o Te Matatini, ki ōku whakaaro he mea pai tērā. Me whai wāhi te reo ki roto i tērā wāhanga, engari E pēhea nei ngā kaiwhakawā e whakawā i te reo? He aha ngā momo here, he aha ngā momo āhuatanga o roto i tērā āhuatanga? Āe, engari me, me whai mana te reo. Ka pai. He aha te take e ngākaunui ana koe ki ngā mahi haka? Oh. Tēnā kōrerohia mai tō hītori. Oh. E, hoki, hoki whakamuri ana, engari kua tipu au i roto i, i, i te ao haka. Whānau mai ahau ko ngā poi, te mea tuatahi i pēnei au i te wā e pēpi ana ahau. Uh, I tipu au i roto i te ao haka i te taha o ōku mātua, haere ki wīwī, ki wāwā. Ko te kapa haka te kawe i a au i roto i tēnei ao. Nā ōku mātua ahau i poipoi i roto i tēnei ao. Haere au ki ngā parakatihi, mehemea kāre au i te hiahia, ka haere tonu. Engari e kaingākau ana i te mea e taea ana au te whaka te whakaputa i ngā kare ā-roto, te waiata mō ngā kōrero e pā ana ki a au, ki au anō, ki a Te Arawa, ki, ki tōku kāinga, aha, ērā tūmomo āhuatanga katoa. Ka whakahīhī au i te mahi kapa haka. He aha te wāhanga o te haka tino pai ki a koe? Ko te poi, i te mea, Ehara i te mea ko koe anake, you know, mahi ā-ringa, he mea ātaahua tonu tērā, engari kei te kawe koe i tētahi taonga, kei te, kei te piu koe, kei te, um, ā, kei te whakakōrero koe i ngā, um, i ngā kō, i ngā hītori, ngā aha rānei, engari mā te poi, ā, mā roto i te, te kawe o te poi, ērā tūmomo āhuatanga, he mea ātaahua rawa atu. I tēnei wā, ko wai tō tino rōpū? Kāre kore, ko Te Whānau Apanui tētahi kapa ka tino, ā, ka noho whakamīharo ahau ki a rātou. Te māmā o te kawe o ngā, o ngā waiata me, me te, o te ātaahua, ngā reo waiata, te rangi, ngā kupu, oh, he māmā noa iho engari he pārekareka. He momo tū a au ērā momo kapa haka i taua wā. Ināianei, kua rerekē, kāre kore i ngā tau 10 kei te haramai, ka rerekē anō. Āe. Engari, ā, Ko te mea matua me ū pea tātou ki ngā, ki ngā momo tikanga, kia, kia tika te kawe, kia kaua te ao Pākehā, te ao aha rānei e kawe i a tātou, kia, kia noho pū tonu tātou ki te, tō tātou kawenga a te Māori. Ā, kia Māori te tū, ko tā Kahurangi Maxwell nō te rōpū o Nā Uri o Te Whanoa mai Te Arawa rohe.